hram ai cang e. A fak ce lei khun tuk e, ralhrang vang ah. Nunnak le tlan tiin kan rian mi kan khua zung aw. Kan philh kho lai lo, kan semnak khua aw. Biangno mitthli riang zur ai, khuaza van tai ah. Semtlei lo ngakcha, kan hluan maw kan hram khiar mai hi. Maw cung khuaizing nu aw, kan nem law kan ṭahnak mitthli. Lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Maw khuazung dawh aw nuam chialmal in kan rak len ah. Zadongh khawh loin na ciam ruangmang ai mu. Mitthlam ah na cuang tawn tu in le nuam kan sernak. Vutcam chan ding cu kan inn sianginn lo. Biangno mitthli biaruang zur ai khuaza van toi ah. Semtlei lo ngakcha kan hluan maw kan hram kiar ma hi. Maw cung khuazing nu aw, kan hnem law kan ṭahnak mitthli. Lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Arbang kan vaihnak hmun kip in run inn le zalam. Khuazung dawh tlantlang thlam hal kan dai hin lo. A liam cia kan tuanbia philh khawh ni um ṭung lai lo. Na kan lam tuk maw, kan in ngai tuk cang. Biangno mitthli rialbang zur ai, khuaza van toi ah. Semtlai lo ngakcha, kan hluan maw kan hram khiar ma hi. Maw cung khuazing nu aw, kan hnem law kan cahnak mitthli. Lawmhnak kan hmuhnak aa canter hram ko. Kan pipu rosung maw khua le ram kan semnak aw. Zauk phung thar he kan in oi ṭhan lai mu. Kan biakruun le zeizong vialte cu ciam ko manh law. Kan in thar chuah lai na chung chuak na nih. Biangno mitthli rialbang zur ai khuaza van toi ah. Semtlei lo ngakcha kan hluan maw kan hran kiar ma hi. Maw cung khuazing nu aw, kan hnem law kan cahnak mitthli. Lawmhnak kan hmuhnak. Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak vuantual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, Vaurawng thazaang kan petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nin chun hi January thla ni 29 kum thong hnih kum 20 kum thum a si i kan dothlennak kum hnih a tlinnak hnga dingah nikhat te ai duh i caan biapi ngaingaimi tu hi kan dothlennak tuanbia a biapi ngaingaimi critical point ah tu hi kan um lio si. I hi bantuk caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sin amnak bia kan chim hmasa i tuzan Vaurawng program hi hika hin Vaurawng nih kan i kanmah Vaurawng team bantuk kan ruah i kan i bochan ngaingaimi Dr. Ro Ding nih a van kan ṭhutpi khawh i kan i lawm ngaingai. Anih hi kan dothlennak boruak ahcun general in a kan fuk bik le kau bik in a kan theih a kan chim khotu kan pa pakhat a si i van kan telpi khawh cu kan i lawm. A biapi tukmi tikcu le caan ah kan um fawn caah hin tuzan kan theih hnga dingmi kan chim kan rel hnga dingmi hi an biapi ngaingai. Cucaah cun share hi rak kan bawm u. Star pek in zong rak kan bawm u. Tlangaupi ngaingaimi topic kha tu hi kan van nei lo. Asinain a herhnak kha tampi a bikin Vaurawng cu kan i hmaithlak cemmi pakhat cu medical team kan ti hna i mah kha ai hliamkhuaimi hna, kutbul kebul pum tlamtling lo dirhmun a phanmi hna zohkhenhnak khakha an insurance kan ti lai cu. Hika lei cun kan fian cemnak dingah an medical insurance kha kan Vaurawng nih hin kan i hlimh i kha mipi nih nan pekmi tete kha kha khan ai hmang le tiang cu mual kan pho lo. Nung tampi nih kut nan man samh cang le a ṭhahnem tuk kha kha vanmi nan si ko man ka tu lio an dirhmun khan cun an i lawm taktak le kha kha khua a ruatmi paohpaoh nih zeimaw caan tete i kan lung a chuah caan kan mang hna a chiat kan mang hna a ṭhat zan kan ti lai a chiat zan kan ti lai maw ka bantuk tete ai ton khen caan ah khan cun a tutan cu mizaw zoh ve hna ning ko timi lungchuah caan tete khi nan neih nan nei hrimhrim ko lai. Khi caan tete ah khin vaurawng ah khin a van hlu tawn u law a zawn te ah khan a kal peng ko lai. Cucun atu ah thawngpang kan theih cuahmah Hakha Thantlang hrawnghrang ah atu biatak tein helicopter zuang len ko ti zong kan theih i ka thawngpang kan van theih pah cio ko. Kan CDF hna nih khan a kah zong kha kan an kah ve hna i tu kha kan theih ning ahcun zeimawzat zong kha tu kha an hliam bantuk hna kha kan theih i kan CDF hna an cawlcanghnak cungah khan mipi zong kan i lawm i thlacamtu hna thlacamnak zong thawng zong si phundang tha zong kan thawhter ngaingai le tu Camp Victoria tlang kan aunak zong kha a dai mah kha thawng zong kha a dai thlu rih lo. Thinphang thlabar in tu hi khua kan sak lio a si caah khan hliphlau tein kan um hau. Mipi hi a dai sawsawh ding kan si lo. Mipi kan daih ahhin Min Aung Hlaing le ralhrang pawl an i lawm tuk ti hi thei usih law. Dai te ummi hna kha ralhrang thluachuah a petu nan si kan si. Cucaah cun mipi dothlennak le kap ah a ṭangmi neh le nang hi nei peng cio hna usih. Kan hmur kan kaan siseh, kan bia kan hlan siseh, kan cawlcangh ning siseh, mipi lei kap ah mipi do mipi lei kap ah a ṭangmi kan si lo a si ah khan cun ralhrang le a ṭangmi ah khan kan i relh ko lai caah khan khati khan thazaang hi chuah hna usih law lungrualnak ṭanrualnak zaanghlei van cawinak ah khan kan thinlung hi chinh peng ko hna usih ti te kha biahmaiṭhi ah ka van chim ta duh ve. Pu Mawi, nangmah kut ah caan ka van chanh le nangmah nih rem a ṭha a herh na ti ning kan hruai cang la tiah van sawm. Ka lawm Dr. Bawi. A hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu Pathian a min ka thangṭhat hmasa. Ram chung lei ah miphun kan luatnak ding caah ral a do cuahmahmi pasal ṭha nusal ṭha hna nan dihlak upatnak kan in pek zungzal hna. Miphun le ram dothlennak ruangah harsatnak a tuarmi, thonginn chung a ummi, thihlohnak nih a phakmi hna innchungkhur khar nan ngaihchiatnak, nan harsatnak vialte Chin mipi dihlak nih kan in theihpi peng hna, kan in tuarpi peng hna ti kha van chim hmasa ka duh. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte lunglawm tein kan in don hna. Hi vaurawng phei hi kan miphun dothlennak caah Bawipa nih ṭhahnem santlai si dingin thaw a chuah hnawh i nihin ni tiang kan miphun dothlennak pi liang cungah i khinh ve in zan fate kan mipi nih theih nan herhmi hika hmunhma hin chimphuan piak an si. Mipi ram le miphun kilkamh a duhmi hna nih chaw le va in tampi nan pek i raldohnak ruangah damlomi hna zohkhenhnak caah siseh, hriam le nam cawknak caah siseh, a phunphun in CNF CNA hni le puan, ei le din herhmi vialte caah siseh, ka dangdang CDF kan ralkap hna nih an herhmi vialte zalhnak caah siseh mipi nih nan kut nan rak samh i hika Vaurawng tlang aunak hmun in kan miphun dothlennak caah mipi nih chawleva nan rak chuahmi hi a tlawmte a si hrimhrim lo, tampi a si i kan miphun nih dothlennak kan thok ka in nihin ni tiangah ṭhahnem santlai taktak a si. Miphun caah a pemi Bawipa Pathian nih let tampi in thlaw aan chuah hna timi kan hmuh khawh. Zeicah kan ti cun a pe lomi nain a pemi hi thluachuahnak nan hmu chin lengmang. Khoika hmunhma poah ah, khoika ram poah ah miphun caah pekchanhnak thinlung a neimi hna hi santlai lo bik dirhmun ah zeitik hmanh ah an si bal lo. Cucu nihin ni kan miphun dirhmun zongah a si. Miphun caah nan kut nan rak samhmi hi a lak si lo. Kan i lawm tuk. Bawipa Pathian nih let tampi in thlaw in chuah ko hna seh. Tuzan ah tlangtar in cu ca kha caah phaisa thawh ding timi tlangtar kan nei lo. Asinain Dr. Bawi Uk nih a chim cang. Medical team caah kutke a nei ti lomi hna kutke bunhnak Delhi ah inn inn hnih kan hlan zohkhenhtu ṭha tein kan chiah hna, an ei an din vialte, cun an i piahnak taxi man, sizung an kalnak, an tlun kalnak vialte, Delhi in Aizawl lakkar vanlawng in an tlun kalnak vialte, a umpitu hna an chungkhat hrihruai hna le an um chung vialte, mizaw pakhat hi a tawi bik in thla hnih in thla thum lakkar hi thop an si. Cu chung vialte ei le din vialte le zohkhenhtu hna vialte le kutṭuh le keṭuh bunhnak vialte, mit a cawmi hna an i thlopbulnak vialte kha mipi kut nan samhnak thawng nihin ni tiang cu tlamtling tein kan i zoh kho. Khakha a herh zungzal. Aizawl ah inn inn hnih a um rih. Thlakhat i medical team ca i kan budget hi ai Delhi hi chim awk a ṭha thlu lo nak cu kutke bunhmi an tam a si le tam deuh in a dih, an tlawm a si le tlawm deuh in a dih. Cucaah cun cuzat theng khazat theng tiah kan chim kho lo. A zeima caan ah thlakhat ah ting sarih ting riat a dih caan hna a um, ting li ting nga a dih caan hna a um, ting khat le cheu ting hnih bunhmi an um lo ah hin ting khat le cheu in ting hnih lakkar hi a dihmi ei le din le a dang tete herhmi ah a si. Cucu Delhi ah thlakhat ah kan hman ning a si. Aizawl ah hin thlakhat ah ting hnih le cheu punghman tein manh li in chuahpiak an si. Cucu ei le din i thlopnak sikhan kalnak vialte le a zohkhenhtu hna thlahlawh vialte, inn man vialte khakha a si. A bik in thil suknak tiangin an thil tiang kha sukpiak an si i khati khan zohkhenh an si. Hihi a biapi taktakmi si caah keimah zong nih ka van nolh ṭhan duhmi a si. Aizawl ah committee ṭha tein a dir. Delhi zongah a thar in committee ṭha tein a dir i cucu Khrihfabu dihlak ah department cio rianṭuannak ah nubu nih maw, mission department nih maw, youth nih maw ti bantukin bupi nih maw nanmah le ti khawh tawk cio in midam lo hna zohkhenhnak caah budget rak chiahpiak cio ding zong in thawng kan in phanh hna duh ko. Zaangfah kan in nawl ko hna. Kanmah nih kan zuan hnawh hna lo cu aho nih dah an thlop hna lai, an zohkhenh hna lai. Pumpak in an ca laksawng ṭhenh khawh a biapi tuk. Asinain a bu in ṭha tein zohkhenh khawh i hmunkhat ah rianṭuan ṭi thiam zong hi a biapi taktak ti kha cucu biahmai ah ka van chim ta i tuzing kan khuallian donnak caah le kan mipi hna kan in donnak hna caah hla kan van ngai lai. Biak Morning Star kha sinpi lai maw? Pu Mawi kei hi ka song hi a thar in ka set up viar le. Okay, siah cun. A tlamtling deuh lo e. Sisui siseh. Siseh tuzing caan ah caan ṭha a kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat siseh. Ka thinlung nih cun a hngalh ko Bawipa timi thangṭhatnak le thiang si lai. Susui kan i lawm tuk. Ah, tuzaan ah rak kan zohtu mipi Vaurawng phei kha mi tampi nih an zoh khawh nakhnga ding caah share rak kan tuahpiak u. Mi cheukhat cu anmah friend pawl nih share nan tuah lo ahcun kan hmu kho lo a timi tampi an um. Vaurawng phei follow a tuah ve lomi caah khan share tuah kha a biapi taktakmi kha a si. Cun tuzaan zong arfibor nan kan pek ding zong kha kan van in nawl ṭhan rihmi hna si. Siahcun atu zan hi hika hin Dr. Roding hika a rak kan ṭhutpi khawh caah hin kan i lawm. Caan sau nawn te kan sinah a hon ṭhu ti lo i mipi zong nih nan ngai lai, kanmah Vaurawng team zong nih kan hlam ngaingai. Anih hi kanmah dirhmun in kan hmuhmi a si i Vaurawng hramthok in nihin ni tiang kan herh caan poah ah rak kan zuan hnawhtu mipi caah a herh tiah a chimphuangtu zungzal a si. Cun amah hrimhrim hi kan miphun dothlennak ah rian a chungin rian tampi ṭuanmi neitu a si. Kan ram dothlennak kong he pehtlai in rawn dirhmun in tlang dirhmun tiang tampi a hlathlai khotu a theitu a si pinah ramdang hna i cawlcanghnak le Kawlram dothlennak kongah ramdang hna i an hmuhning thil sining vialte rianṭuannak vialte fiangfai deuh tein a kan chim khotu kan pa pakhat a si ve. Tuzaan zong bia tampi bia ṭha kan hal khawh chungin a kan ruah lai i atu caan tu hi cu halnak hmasa selawn amah tu vaurawng zongah a ṭhut caan la a ṭhut lonak caan hon sau i mipi zong an ngai hna lai a hramthok te amah seherhmi te zalong tein chimnak caan kan pek lai i cu hnu tu ahcun biahalnak le bialehnak lei tu ah kan caan kan peh ṭhan te lai. Dr. Roding upatnak kan in pek nangmah caan. Ka lawm Pu Mawi, Vaurawng team nan za pi par ah ka lawm. Si, kan i ton lonak sau cang i a chung lei ah a leng lei ah rian khi tampi kan ṭuan ve caah khin kan umnak ahcun kan ram kan mipi zalennak dingah rian kan ṭuan ve pah ko ti kha a hmaisa chim ka duh i a si. Tu Tu naite ah Camp Victoria bomb an thlak, Mindat an bomb, hmun dangdang ah Karen ram ah bomb an thlak. Cun Min Aung Hlaing hi 2008 Constitution ah pokmah li ah taseh khunit pokmah li ah hnaseh nga bantuk a si ahcun tu February ni khat ah tu hnu ni hnih ah khin an term a dih lai. A tawi zong in chim seh law maw an term a dih lai. Khakha zeitindah an tuah lai? Pukmah li ah taseh khunit Achikhan Upari 2008 kan zoh ahcun Tamara nih a yi paw a chini kha kum khat a cinya khawh. Cun kakuai usi chuk kha ana a hluai khawh ti si. Khami hnu ah kakuai usi chuk nih ram a dai khawh rih lo a ti ahcun thlaruk voikhat a dang thlaruk voikhat tu chehnak tu cheh khawhnak a um ti a si i A tawi zong chim ahcun kum hnih a si cu. Kum hnih a si i February ni khat ah zeitindah a um lai ti zong khi ruah ding a um. Leilung tlunpi kan zoh ahcun UNO a dirnak kum 74 kum 75 chungah a voi khatnak ah December ni 21 ni ah UN Security Council Kawlram caah Burma caah resolution an tuah khawh. Kum 74 ah voi khatnak a si. Mah zong kha thucha ngaingaimi a si. Cun kan theih bantukin American cozah pi nih NDAA National Defense Authorization Act chungah khan saduh kan thahmi Burma Act, Burma Bill kha an rak thun i pass a si cang. Cun kum 2023 ah khin ASEAN ram ram pahra pawng ASEAN a phuah a si ah khin Indonesia kha chairmanship a lak i a hleice in Indonesia Nainganchai Wunji cu Kawlram a ṭan tukmi democracy a ṭan tukmi a si. Kha bantuk kan pawng khawm ah khan kum 20 le kum 23 hi cu. kan caah khin a ṭha ngaimi kum si ah kan kan zum ve. Asinain kan theih bantukin kanmah lei khi he tiah pehtlaih in kan do a hau ti kha kan theih a ṭha. Cun khatlei kan zoh ahcun Thailand te hna, India, kan neighboring country pawl hi ai ah um lo ngaingai a si. Kan theih bantukin tunai kan zahan ti ni ah khan Manipur i Manipur state i ral a zammi kanmah Kawlram mi Chin mi mi 80 an tlai. Khua an va sat, khua an va din caah mi 80 chungah mi pahra cu ngakchia an si an thlah ṭhan i a dangmi 70 cu Imphal ah thawnginn ah an thlak. Khati bantuk tete a um i cun khatlei ah cun MSU zahan zong kha vaurawng ah nan thlah ko i MSU Mizo Student Union nih Central Government Home Ministry ah va luh in he tiah Kawlram ralzam, ralzam caah an tuahmi te hna zong kha positive ngai cu um. Kha bantuk kha eh, zei kan ti dai ka ba a khin chin kha a si tikah tu hi kum thong hi le kum 23 hi cu he khat lei le khat lei he tiin tan kan lak hau kum sia ka hmu. Cun Min Aung Hlaing lei, lei nih khin a hmaisa ahcun kum August thla hrawng ah khin thimnak election kan tuah lai ti a si. Zahan ti ni ahcun um, Zaw Min Htun nih khan a tu kum ah hin thimnak zong hi kan tuah khawh lo a si khawh a ti ṭhan hoi. Cun Nainganyi party hmapung ṭin ubari an thuk i khaka khan a har ngai in an tuah. Party dang vialte zong kha ni 60 chungah hmapung ṭin ding ti a si. Cun khami hmapung ṭin ding ah khan party pakhat nih membership a phuai win ting khat mu ting khat a ngeih a hau. Cun yampung ngui chat ting ta thawng a ngeih a hau ti si. NLD san lai ah khan nainganyi party hmapung tin ding kha chat nga ting a si. Mu. Cun lu uyi ta thawng party membership a si ahcun kha party thawng khawh ti bantuk kha si. Kha bantuk tete kha a um mi si. Mah vial in kha ka din rih lai mu ka hal duhmi tete zong kha nan ngei lai i chim duhmi cu tampi um ko nain zei topic dah ka chim lai ti kha cu ka ka ngei ve lo i nanmah lei nih khin mipi nih thei an duh ding nan timi kha rak ka hal u law ṭha lai tiah ka zum. Kan i tong khawh ṭhan i ka lawm. Ah, kan i lawm taktak si cu vial na van kan chimh le ah, kanmah caah khan biahal dingmi kha tampi na van kan chiah piak ko i na van chimmi chungin khan ah, detail deuh in kan theih khawh dingmi kan herhmi tete kha hal khawh tu kan van kan van in zuam lai i Pu Alex he na ready maw? Na duhmi te van hal ta hnik law a chimmi chungin cun. Okay, sima. Ah, Pu Moi kai lawm. Ah, siseh, ah, Pu Ro Ding na kan telpi khawh ṭhan ca kan i lawm i ah, na khualtlawnnak na rianṭuannak man lo taktak in rian nan ṭuan ve. Ah, se kan i tong kho ṭhan i lunglawmnak tampi ka nei. Le siseh biahalnak ah van tli colh ko ning law, ah, biahal ding zong tampi kan nei kho men, ka hawile zong nei kho men i. Atu i um, Min Aung Hlaing party nih uh, election ca dingah party uh, hmatpung tin ding kong atu i na van chimmi kha uh, khat lei kap in keimah pumpak ka ruah ning ahcun Min Aung Hlaing nih cun zei bantuk hmanh va chim selaw zei bantuk upadi thar zong va chuah ko selaw mipi nih hin uh, pom ti lomi a si caah hin kan i buaipi awk a si maw pakhatnak ah ziah party hi an loh ko ṭung la hei ti bantuk kha kan phan awk zong a va si ti hme maw zeicah ti cun zei bantuk hmanh vai tim su law kan nih nih kan khonsan ti lo zeicah ti cun anih cu tejawun zong in kan hmuhmi a si lo uh, ningcang lo thil a tuah cuahmah mi nih khan ningcang lo thil a chim cuahmah le upadi thar a chuah len zong ah khan kan nih ca hin i buaipi ding pakhat hmanh a um ti hme maw ti kha pakhatnak ka ruat pahnihnak ah Aw, kan i buaipi lo zongah thazaang kha kan chuh khawh hlan chung ah cun a cawl khawh chung in a cawl ve lai caah election kha khi Tejawun cun a tuah kho lai lo nain amah nih a diriamh ning in tuah kho selaw teh zeitin thla a kal hnga timi kha pahnihnak si selaw cucun atu i mah hi hmatpungtin party hmatpungtin ah hin aho hmanh nih hmatpungtin hi tuah hna lah sehlaw amah ralkap party USDP party bak lawng he um selaw teh zeitindah mipi kan cahan a ṭha deuh ko lo maw? Ho hmanh party a lut lo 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 in yui ko puai zong cu tuah ding zong ah party pakhat pi lawng kha va um selaw cu cu teh zeidah muisam a lawh hnga? Vawlei cung pumpi nih zeitindah hmuh hnga? Cucun cucu teh a hei tuah chih ko hnga maw? Anmah party bak lawng kha Tejawun in ai zuam dingmi ah chia hna selaw cucu zeitin election a hei tuah hnga timi kha opinion sawsawh si ko kha khat a si khomi thil a si maw ti kha siloah a si khawh chung in dah Kawlram cu kan theih bantukin a khuin kong rak lak ve i zeimawzat nih cun a si khawh chung hmapung tin zong cu an tuah hnga maw tuah lo dek ka kha nangmah na hmuh ve ning tete kha kong he pehtlai in fiang deuh in kan chim kho law ti khi ka duh bia si. Ka lawm Pu Alec Thawng na halmi a ṭha tuk. Mitu ka chimmi kha a si. Min Aung Hlaing khi ningcang ngei lo bak in a kal cuahmah ko ti ka lantirnak ah ka chimmi a si ko. Tu Yuikau puai ka tuah lai i a ti i Yuikau puai sainya upari party hmapung tin chin upari zong kha zei kan ti lai nih suakpi khi a si mu. Kha bantuk he ningcang lo pin a tuah si ti kha lantir ka duhmi pa kha a si ko. Cun kan buaipi lai lo. Yuikau puai cu amah nih a tuah lai i khakha kanmah NUG nih zong CRPH nih zong cu NLD nih zong boycott a tuah cangmi a si. Asinain Kabah a khin a cin, Myanmar a khin cin kha zei bantuk an feh timi kha an kalpi cuahmah timi kha ke tlawmpal te ka hei highlight duhmi kha a si ko mu. Cun tu ahcun a zeizong a si ah a chikhan upari a um peng ko an ti 2008. Mitu ka chim bantukin kum hnih hnak in kha cu sau a um khawh lo i cucaah Ayawin Leilung tlun ramdang nih teh an ka pom hnga maw tiin kha Kawl holh in cu ṭhuat paoh a kawl bi a si. Tu yui kau puai timi kha mu Tayawin in. Ka buchuk Muji Min Aung Hlaing kha Tamara Min Aung Hlaing si a duhmi caah khan khami kha a tuah a si ko i a fiang ko. Buaipi ding kha a si lo. Asinain kan ral a si caah kan ral nih hin zeidah a tuah zei bantuk kha khe step a lak timi kha kan theih a hau ti ca ka hei chim mi sawsawh mi a si ko. Cun a si tu khi a feh ning ah cun a kal ning ah cun NLD zong kha a lut lai lo. Sinain zeihmanh a rel lai lo. USDP le Tlangpar Party cheukhat cu an lut ko lai. Tu ah zong khi party pahra maw party 20 hrawng khi cu tlangpar party zong khi lut ding an um ko. A mak ngaingai. Khakha local party pawl mu. Kha bantuk khan USDP Chanphuat party he Yuikau puai kha an tuah lai i an tai dih lai i an tuah khawhnak ah. Cun amah kha Achikhan upari ah tamara niya kha an pek lai mah kha a kal a kal ning a si ko mu. Cun leilung tlun nih zeidah an tuah lai zeidah an chim lai ti cu zeihmanh an kher lo i tu tiang khi an um mi si caah khan kanmah nih zong khi khakha kan theih cu a hau. Asinain kanmah lan sin kanmah kan kalmi lam kha hmaan ngai ding ngai in kan kal a hau ko. Kan nih nih cu anashin pyukcha yi tu kan dothlennak hi kan theih ding cu Aung San Suu Kyi ana ngahnak si lo NLD ana ngah ṭhannak ding a si lo. Myanmar naingan Burma ram ah zeitik ah hmanh khi sit ana shin sin um ti lo ding in kan dothlennak kan tuahmi a si. Federal democracy kan kan um ding ah dothlennak kan tuah a si. Khakha kanmah zong nih khan kanmah uti chet kanmah lansin kha ding ngai kan kal kha a hau ko tiah ka hmu. An nih nih cun zeihmanh an care lo i yui kau puai an tuah lai maw zei maw kha kha cu thei khawh a si ti lo maw cun zeihmanh khi an care lai lo ti ka zumh. Ka lawm. Ka van pe lo lo la maw pakhat ten pu mawi. Ah van pe lo lo pakhat. Van pe lo ning lo pu ding atu yui ko puai ai atu bantuk in anih nih cun anih zong nih cun si khawh chung in tuah kha amah tamara si khawhnak ding lam te win deuh in a si kho na lo i lam van sial kha ai timh mi si ko caah khan mah hi atu ami hi anih nih si khawh chung in election muisam kenter i tuah kha ai zuam i hihi tuah kho lo ding in mipi nih hin kan kham khawhnak ding lam ah zeidah a ṭha bik zeitindah kan ṭanṭi ah kan kham khawh bik lai tahchunhnak ah mah kha pakhat si selaw pahnihnak ah Chinpi nih ah khan pakhat hmanh party lut hna lah selaw a khel hlei lai lo center ah ai tuah ko ah khan cun khatak khan a kan uk ṭhiṭhiam ko lai tinak maw si? A si. NUG CRPH nih zong khi Nilan pawng sung in zuikauhpuai tuah khawh lonak dingah kan tuah lai. Kan sanh chin lai ti kha si. Nilan pawng sung ti ahcun fiang ko ah ka ruah ko mu. Cun Mahamik te hna he zong kha kan tuan ti lai ti kha si. Khi Tainta party, Tainta le na kai phuai si pawl he tawhlan i phuai si pawl he pawng in zuikauhpuai kha tuah lo ding in ram chungah cangvaih ding ti si. Cun ramleng ah zong khi naingan taka ah hi zuikauhpuai hi sham election a si tayawin mi an si lo ti kha he tiin NUG CRPH nih campaign a tuah ko. Cucaah cun tu cu a fiangmi cu American te hna, Europe ram te hna nih zong khi Min Aung Hlaing te nih yuikauhpuai election an tuah dingmi cu kan cohlang lai lo, a tihmat kan piuh lai lo tiah an cinya tak cangmi a si ko. Cutin ramchung ramleng ah katin mipi nih kan tawhlan ding yuikauhpuai kha kan sanh cin ding kha a biapi mi a si ko. Si Chin pyine ahcun kanmah Chin party cu ahohmanh nih lut lo ding in mipi nih zong nawl kan pek a ṭha. Cun tawhlan i a phuaih si nih zong kha kha kan kham a ṭha lai tiah ka zumh. Okay. Election kong hi van focus deuh kha a hon nuam i a lai a cingling bik a biapi mi si caah Pu Van seh nangmah lei kap in caan van Siseh. A puding ka van hmuh vai ah a kan van in ngai bak se. Keimah zong vauruang ka ṭhut khawh lonak thla hnih dengmang si ve le si na van kan telpi le kan i lawm tuk. Atu i na van kan ruahmi chungah kan ralzaam pawl Manipur ralzaam pawl an tlaih hna le thong ah an thlak hna tiah na van timi kha ka lau bak. I Manipur palik nih ma an tlaih hna hnga maw? Assam Rifle pawl nih dah an tlaih hna hnga? Mah khakha van kan ruah ta lo. Palik nih Manipur palik nih an tlaihmi a si. He tiah kan tuah i NUG Naingan Chai Wunji Thana nih zong India cozah pi sin ca zong kan kuat cang. Anmah nih an chimmi cu annih hi ralzam sawsawh an si lo i Manipur ram ah an ra i khua an din an ti. Khua an sak, inn an sak i loram he kha bantuk in an um caah kha kha India upadi chuphauhmi an si tiin an chim ve. He tiin an luat khawhnak ding cu tu kan ṭuan cuahmah ko. A tlaitu hi palik pawl an si. India ram palik pawl an si. A umtu ning cu Laimi an si ko, kanmah Kuki unau pawl an si ko mu, Kawlram in. Kan Manipur ram chungah an lut i Lamjang timi khua an va khuate maw ramtang ah khua bantuk an va um. Khakha India upadi a chu phauhmi si tiin an rak tlaihmi cu si ko. Aw, Thawngthanh loin thawngthanh loin mah takhan an lut tok tinak si hnga ti. Si khi kanmah ban Mizoram kan Laimi kan tli bantuk khi a si ko. Manipur cu an Mizoram cozah bantukin an kan support tuk lo tinak a lannak a si ko. Mizoram ah tampi kan lut i khua kan din ve ko cu mu ke bantuk. Khakha an duh ahcun India cozah upari ah khua hmatpung ṭin ngei loin kan ti lai cu maw rammi sinak ID piah loin ngei loin khua le ram inn nan din khawh lai lo ti kha a cawngpiah i an tlaihnak a si ko. Refugee an kan welcome lo tuk ti a lannak a si ko. Si ko, si ko, si ko. Okay. Ah, siseh kan van i hal deuh deuh rih ko lai i. Election kong ah khan keimah nih ka van in hal duhmi te um i. Atu election January atu January eh, February ni khat in cun ana ralhrang uh, Min Aung Hlaing nih ana ṭhing timi kha a caan cu a dih lai va si kaw. Atu election kha an van kalpi cuahmah ko le NUG le adang CRPH le adang tangin let ne kain pawl nih hetchet tiah an boycott cang ko i van doh dal cu a si lai i kha election kha a duh ning in tuah kho hlah seh law ana ting thlaruk chung ana ting timi kha a chuak lai tiah na zum maw mah kha kha ma cu ti si lo ah ana ting lei kap si loin a si khawh zat paoh in dah a cengkhai in hin cozah hi an ser ko lai anmah ser an ser ko lai ti na zumh timi kha mah te kha van in hal ta duak ka duh. Okay. Ruah ning tampi a um ko. Cu February ni khat cu tu ni khat ni hnih lawng a si cang i mu. Ubari ya ubari i an kal a si ahcun ana hluai ṭhan ding an si. Tamara anmah nih tamara an timi yayi tamara maw U Myan Sui tamara sinah. Asinain keimah nih ka zum ning ahcun annih cu ubari kha an chim sawsawh i ubari lo pi in tu tiang an cangmi a si ko kha mu. Tahchunhnak ah 2008 constitution an, an chim lengmang i khaka ah tamara kha hlon khawh a si lo. U Win Myint kha mu. Cun tamara kha hlon a si zongah khin yayi tamara ti bantuk duh tamara kha direct in yayi tamara a si khawh lo. Hluttaw ah khan a lut lai i hluttaw ah khin thimnak tamara thimnak an tuah ṭhan lai. Lawngah khan yayi tamara zong kha um khawh a si. Tahṭhimnak ah Tamara U Win Myint kha rian a ṭuan lai Tamara a si lio ah zawtnak in a thi sual a si ahcun upama mu a thi a si ahcun duh Tamara kha direct in a kai khawh lo. Upari ah khi a hluttaw ukatha hnen ah khan a cawngcia ding si hluttaw khan me an to lai i hluttaw nih khan tamara khan thim ṭhan lai ti kha si. Khami zong kha an hrawh dih ko. Zeihmanh an ningzaknak an ngei lo. Tamara mm. mi an tlai i thonginn chungah an chiah. Duh tamara min sui kha yai tamara an ti kan khatin pungma le ya te se khun aya ana a hlue ta koi u si chuk sina an ti. Thap ti bantuk in kal ca khan zeihmanh khi ningzah an ngei lo kan ti lai cu mu. Cucaah ka zum ning ahcun tu nikhat ni hnih ah hin January ni 30 ni 31 hrawng ah khin kakuai ne lungchung i siwi an tuah lai i kakuai usi chuk Min Aung Hlaing nih khan Yayi Tamara U Min Sui sinah a hi kum hnih tam a tling cang i ana kan hluai ṭhan a ti lai. Cun khat tein minute khat minute hnih hrawng ah khan Yayi Tamara U Min Sui nih okay ram ah remnak a um rih lo a buai peng rih caah kum khat ana cu ka cohlang ṭhan ka lak ṭhan asinain a yi paw chin i voi khat ka phuang ṭhan tiin a tuah khawh khati bantukin maw an duh duh ning khin an tuah khawh ko tiah ka zum. Cucaah cun a hmaisa cun August thla hrawng ah yui kau puai kan tuah lai an ti tu cu Zaw Min Thun nih khan atu kum chungah yui kau puai tuah khawh lo zong a si khawh te zeihmanh an, an, an rel ti lo mu kha bantuk kha an kal ning cu si lai tiah ka zum. Ka zumhnak sawh maw an nih khi an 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 cawlcang ning khi theih a har pah ko an duh upari um lo caah khan mu. A sia cu pakhat te party hmat pungṭin a tuahmi an um pah pah cang ti kha na van chim i mah chungin khan party hmat pungṭin a tuahmi tete hi na theih khawh tawk in mi zei mi zei dah an si timi kha na van kan chim kho hnga maw? Uh, Tayawin in tu cu ka thei rih lo uh, party hmat pungṭin kha maw? Sinain Tayinta party, Tayinta name khan i party kha tampi an um ve mu. Chungah khan a cheukhat pahra 20 hrawng cu hmapung an tin ko lai dah tiah ruahnak kan ngei. Tu zong hi Min Aung Hlaing he a thup te tongmi zong kha tampi an um mu. Kan Tayinta party chungin. Khami kha si. Tayawin cun ka thei lo. Pu Mawi van na thlak ta ning law. Hello. Ah. Ah. A si kho mi zong khi a si ko nain a har ngaimi khi a si na a si ko. Zubui thingpar ah hei kaiter u si law uh, question pahnih in si law. Daw Suh le NLD upa pawl hi uh, thonginn in chuah hna selaw Min Aung Hlaing nih hin chuah hna selaw zeidah ai thlengmi um hnga atu kan dothlennak ah hin cucu a pakhatnak ah cun a pahnihnak ah Daw Aung San Suu Kyi hi uh, non-violence bak kha a aupi mi a si tikah atu kan nih nih le uh, mipi nih le ralkap kha hriamnam bakin kan i do cuahmah lio a si i Daw Aung San Suu Kyi hi ṭha tein va luat selaw uh, hi kan dothlennak hi zeitindah a tuah hnga uh, kan ngolter hnga maw zeitindah a si hnga ti kha na hmuh ning te van kan ruah tuah hnik law. Tu ahcun Daw Aung San Suu Kyi, Tamara U Win Myint le NLD uh, Theik Paing Gong Song te hna an hluat zong ah khin kan dothlennak hi cu a kal peng lai tiah ka zum ko. Mipi nih cu kan fiang tuk cang ko mu. Mi tu a hmaisa ka chim bantuk khin tu kan dothlennak hi nui u taw hlan yi cu NLD lalnak ca a si lo, Daw Aung San Suu Kyi lalnak ca a si lo. NLD khong song paing nih zong an fiang tuk tuk cang. Cucaah cun Daw Aung San Suu Kyi le NLD khong song an hlut zong ah khin a kal peng ko lai. NLD nih cun yui kau puai a lut lai lo ti ah khin za ah za ka chim khawh ko, ka chim ngam ko mu. Kha si seh law. A pahnihnak ah cun Daw Aung San Suu Kyi nih hin dothlennak lennet kaing in dothlennak mipi nih an tuah ti hi tampi a thei ti in theihtheinak cu a um ko. Tahthimnak ah Australia economist sipuai pingashin Sean Turnell kha mu kum hnih dengmang um tlai a rak chuak kha. Mah nih khan a interview te hna a chimmi ah khin Daw Aung San Suu Kyi nih cun a theih ko. Lennet kaing lan mipi nih thim ding dang um ti lo caah lennet kai ngei ṭawhlan mi kha a theih ko. Cucaah Daw Aung San Suu Kyi nih cun non-violent in kan kal lai, lennet tlai ti hlah u ti cun a chim lai lo tiah ka zum ko. Mm. Ah, siseh pakhat te hal ṭha si le si lo ka thei lo. Asinain na theihmi chungah thawngpang information na theihmi a um si ahcun van kan sharing ve lo ti share sharing van kan tuah ve lo ti ka duhmi cu duh tamara thing Pu Henry Van Thio hi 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 a dirhmun le a cawlcangh ning hi zeitik tiang vial dah a dirhmun si timi te hi na theih tawk mi cin update na van kan pe kho hnga maw? Oh, ka thei lo. Ka thei lo i a cheukhat nih cun house arrest bantukin a um an ti. Cheukhat nih cun a duh tamara lahsa he zeikim a innpi ah um khawh ko tiah chim zong an um. Kalung siwi te hna cun ka ngandamnak a ṭha lo tiin kalung siwi kha cu a kal bal lo i mu. Zeidah asinain kei keimah nih ka fiangmi cu uh, auhhlut daw kan ti lai cu pitu hlut daw the speaker Ukatha U Ti Khun Myat mo U Ti Khun Myat le Du Tamara Pu Henry Van Thio hi cu ralbawi pawl Min Aung Hlaing pawl nih khin fiang tein an thei ko. Ralkap background an si i pakhatnak ah maw. Pahnihnak ah NLD ah thikpaing kong song an si lo. Policy maker an si lo maw. Khi duh tamara ne ah a lawng caah an rak pek sawsawh mi a si ko ti khi Min Aung Hlaing te nih an fiang tuk ko. Cucaah cun khi ṭihnung ṭihnung an an chiahmi a si lo mu. An an hawi a si lo hmanh ah ṭihnung an chiah lo caah khin khi ti khin a hman hman a herhnak ah hman dingin an tuah si in ka thei. Tahṭhimnak ah U Ti Khun Myat cu hlan lio pi ah Tingsing te pawl he hawikom ngaingai USDP Chanphut Party in MP zong a rak si balmi kha si mu. Taita Silung Nyi Nyut yi aya Daw Aung San Suu Kyi NLD pawl nih kha U Win Myint Hlutdaw ukatha si ti lo ti tamara a si ah khan U Ti Khun Myat kha ukatha an chiahmi si ko mu Kachin mi. A background zoh khan ralkap he a rak nai ngaimi a si caah khatin an chiah ko tiah ka hmu. Cun an biapi ve. Hlutdaw ukatha pakhat le duh tamara kha cu kalung siwi te hna a ṭha mioh ding ah khan an rak um ve kha hau cu mu. Cu cu hrawng sin ka thei. Ka zum ning mu. Si, atu i na van chimmi NLD theihpan khong song an si lo an timi te kha kan van i fiang ngai. Duh tamra an va si ruangah khan NLD theihpan khong song pawl ah khan zapi nih kan rak ruah i policy maker taktak cu an rak si lo ti kha a hon fiannak cu Pu Henry Van Thio zong duh tamra Pu Henry Van Thio zong kha NLD election aa cuh hlan ah khan Cengkhang yi sil makha khai aa cuh ding in a rak um ne a ting lo ruang NLD a rak lut mi kha a hon si tikah khan atu na hon chim mi te cu zumhnak le hmuh ning a hon si caah khan cucu zapi nih kan co a cohlang khomi kan tam ngai men lai tiah ka ruah i a va si pek si lo pek ah khan an ca an nih pahnih caah cun ṭihnung tuk le harsa tuk cu si dawh si lo ti kha keimah zong ka zumh ve ning si na hon chimmi chungin khan cucu zapi zong nih an cohlan khawh. A si chim duhmi ka ngeih cu 2015 ah NLD nih Yui Kau Puai ah landslide in teinak a ngah. Cucaah cun Tamara pathum ah khan pahnih cu NLD nih a khangh khawhmi a si. Cucaah pathum ah cun Tamara U Thin Caw an chiah. Tamara pahnih ah khan ralkap nih pakhat, NLD nih pakhat chiah khawhmi a si. Kha tikah khan NLD nih U Thin Caw hi Kawlmi Tamara a si cang i duh Tamara pakhat hi cu Taingyintha siseh ti kha an policy a si. Taingyintha chung hrimhrim siseh ti kha. Kha tikah a hmaisa cem ah ka theih ning ahcun Pu Cin Sian Thang kha duh tamara ding ah zei kan ti lai an ya tha deuh. Asinain Pu Cin Sian Thang hi a fapa maw fanu maw American citizenship a si cang. Cucaah cun upari ah a luat ti lo. Tamara a si kho, duh tamara a si kho lo. Cun Shan Khawng Sawng U Khun Thun U kha duh tamara dingah an a ṭha lai dah ti an tu an ti. Asinain anih zong kha a fanu kha Australia citizenship a ngei cang. Cucaah cun pokmah ngai seh ku aya U Khun Thun U zong kha duh tamara a si khawh lo. Tikah Tainta chung in a herh an ti i kha tikah khan Pu Henry Van Thio kha U Thing U Win Thing pawl nih ah mah hi a ṭha lai ralbawi zong a rak si bal bu hmu maw. Cun ti kha a si ko kha kha a umtu ning cu si ko. Cu NLD policy maker cu a si lo i theihpaing kong song cu a si lo. Siseh, tuzaan kan biaruah hi a nuam, a nuam lai. A nuam chin lengmang lai. I, Dr. Boy, nangmah kha na siaherhmi te van ti ta ve law, cu khawh in cun Kan kan rual tu zan hi cu no a nuam lai thil tha bia tha tha kan i ruah lai. Si si kanmah Vaurawng lei kam kha tlawmpal te van chim hmasa ning law. Si tu kha ka hin check Zel i a ngah lomi kha Chin Relief Fund ti khan van ṭial khawh peng a si ko. Mah kha kan zel number ah khan. Le tu kha hika hin Laithil Victoria Camp i khor cawhnak caah Laithil in lucky draw ka tuah ve i phangkul tete in minung 44 nih an cawk le zariat le 80 ka hmuh le keimah tangka ka van chap le thong khat in ka van kuat hna til atu a van kuat cuahmah lio si. Wow. Kuatu hi kuatu hi uh, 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 Facebook min in Rose Iang Iang Ku asi ma kha atu i Vauruang rianṭuannak siseh a bikin Camp Victoria ca khan a thiam tawk in amah rianṭuannak in a van hlutmi si le a van phan colh ko la le kut bengnak lawm hna usih mu. Dora thong khat a van a van chuahpi nak si cu le kha kha mai thil hi kanmah nih cun vauruang tlau zan hnih kan au cang ca khan kan ngol nain atu hi Khrihfabu ti bantuk a group group te a cawlcangmi kha cu an i an kal cuahmah lio si rih caah khan an van tan cuahmah lio kha si ko rih. Kha bantuk tete kha a um rih si a um paohpaoh kha cu rak kuat khawh peng a si ko. Kanmah Vaurawng team zong nih kan hmuh chom khan kan kuat cuahmah hna. An herh tuk lio si. Ṭihnung le thlabar in tu hi khuan sa. Zan zong ah hin thin thin an it ngam lo tu ah hin thawngpang an theih paoh ah khur chungah luh si. Khur an luh ah hin a kik tuk le an zaw pah viar. A zawt phah viar hna khi khur chung i um khi a fawi lo. Le an dirhmun hi a har ngaingai. Atu ah hin thawngpang kip hi drone thawng maw si maw helicopter thawng maw si maw ti bantuk khin hriphrio ngai khin e thin thin um ngam si lo rua ei lio hmanh ah zong ah khin hriphlau ngai khin ṭhutto khuasak a si le hihi khua hi hika kan i ngamsel nga in duh tawk in a tlong a leng a ei ding mi it a zau mi kan si le an zawn hei ruat tawn hna usih law lungchuah caan ah hi pin zong ah hin khua hei hei bawmhchanh khawh peng ko hei zuan khawh peng an si ko ti zong hi philh hna hlah usih. Ralkap kan si kanmah nih kan doh lo ho nih dah a doh ti lai hi ralhrang hi tiin ṭih a nung tuk ko nain ṭih a nun cemnak hmunhma ah khan an um ko an um ngam ko mang zong hi a ṭha kho lai lo. Tihin an dirhmun kha cu hei ruah ah khin ruah awk ngaingai khi si. Cucaah cun kha an dirhmun te kha ruat hna usih law zaanghlei cawi khawh zong zuam rih ko hna ti kha ka van ka van tenh ta duh. Le cucun atu hi India lei he Kawlram lei he India cozah sinah kan miphun dothlennak caah pical deuh siseh, hme deuh zong siseh, nawr cuahmah lio si. Zahan ah khan Mizo Student Union nih khan tapeih hmoh ding khan Delhi ah khan inn lam an va phanh hna le Pi Thei Wan Ci nih khan a remremnak in an rak chawnhbiak hna nain khakha an duh hlei lo le atu hi nihin hrawnghrang kha zeitluk tiang dek kha duh duh lonak kan ti lam duhnak maw an langhternak program kha an kalpi cuahmah ko. Minung tam ngaite kha chuah dawh kan si. Cucun an i tinhmi kha an ram zong tling ngai dawh ka si. Peter Yuan nih khan an duhnak kha ṭha tein an hal hna le an i chim an i ruah le kha kha an nih ram cu non violence movement in democracy a rak ngahmi an si tikah hi bantuk cawlcanghnak te kha zei rel lo in an um lo. Zei ah an rel piak ngai ko hna. Khat lei khat lei mithmai zoh a si ca tu ah khan ṭanh hleimi kha cu an nei ko. Kha ca khan biatak tein India cozah nih mipi lei kap a ṭan khawhnak hnga ding hi biatak tein mipi nih hin kan dawr hna a hau le mah hi zawn ah hin atu i kan kan khual lian Dr. Roding hi anmah chunglei khin ṭuanvo zeimawzat ai khinhmi zong si le hi hi zong hi zeidah a lawh NUG lei kap in India cozah lei kap i hmai nan hma nan nawrnak hi chim awk a ṭha maw? zei zeidah nan lawh ti zong hi ka van hal chih pah duh le cucun hi bantuk lei ah hin kanmah lei kap zong mipi lei kap zong in zeital kan tuah a ṭha deuh hnga dingmi kan van tuah ve hnga dingmi khi lam hna um ve maw? Atu Manipur lei bang hna kha annih cu Mizo lei bantuk in an kan welcome lo tikah harnak hna an van tong deuh ngai ti kha kan van theih tikah khan kan bantuk hna kha teh zeitital kan i bawmhchanh khawhnak hna khi a va um hnga maw? Cucun pakhat thaizing hi hika ah ka hin ka van langhter ta lai i mai hi Peace and Justice Committee le Chin Association of Maryland hruainak in thaizing nazi pahnih in pali karlak ahhin India Embassy ah kha duhnak va langhter asiloah duhlonak va langhter tapeih hmohnak demonstration tuah kha i timh a si i mah hi hin Maryland area, DC area, Virginia i a ummi area atu kanmah hrawnghrang hi keimah pumpak zong ka kal ve lai i a kal kho paoh kal i mi tam a biapi mi tampi nih inn lam va fanh i si khawh chung mipi hong kan dirkamh u kan ralhrang cozah hi dirkamh hlah u kan ram ah democracy nanmah ram bantuk democracy ṭha deuhmi a chuah khawh ve nak hnga ding ah le mipi zong kan ka fak tuk harnak kan tuar ti nak hnga lo le bom te hna duh paoh in a kan thlak nak hnga lo ding ka bantuk pawl kha hong kan theihpi u law azi hong kan zut piak u action hong kan lak piak u ti bantuk hma va nor ding khan timlamnak neih a si le thaizing a bikin kanmah Maryland hrawng area i ummi paohpaoh a lawngkangmi paohpaoh kal dingin tu hi i sawm i sawm cuahmah lio si le rak rak i thawh cio dingin embassy India embassy cu kan GPS nih khan a theih ko nazi pahnih in pali karlak a si lai i mah pawh an rak pawh cio i hika ah khin mit mit hmai vai langh cio dingmi kha a van biapi tuk mi si cucu thawngthanhnak bantukin ka van ka van theihter duh hna le ci biahalnak kha mah kha zawn te ah khan atu NUG lei kap le India cozah an i dawrnak kong an i dilnak kong zeitiang dah nan phak kan phak chim awk a ṭha maw? Mipi lei kap in te atu i MSU nih ṭan an laknak zan an chim ning ahcun exit permit kan nan ngah kan nan in ngah piak khawh nak hnga siseh refugee pawl an in bawmhchanh khawh deuh nak hnga siseh cun democracy taktak ngah khawh deuh nak hnga siseh hi hi MSU nih khan cun hma kan nuar cuahmah mi hi si ti khan kan chim zahan ah khan le hi hi bantuk hi te mipi lei kap in kanmah ka Chin mi Kawlram mi lei kap in te kan tuah deuh hnga ding mi thil hna i um maw ti te kha van hal ka van in duh. Oh, ka lawm. India khi kan chim bantukin leilung tlun ah democracy ram ngan bik kan si, democracy a duh pengmi kan si ti khi khat le ah cun an chim peng ko. Khat le ahcun anmah ram chung hlawknak, miatnak khi tampi an zoh a hau ve i an zoh ko. A hleice in tu Narendra Modi government khi 2015 hnu khin Look East lawng si ti loin Act East policy an chiah i Kawlram phiat in interest nganpipi pathum an ngei i a hmaisa ahcun Kaladan Phetsung Simanking an ti i Kaladan in Calcutta in Kaladan tiang peng zanga Tinbaw in thilri a rak lut lai. Kaladan Paletwa tiang in Tinbaw in Paletwa in four lane highway pi kha Mizoram border Mizoram le Burma border Zorin pui khua tiang a ra lai. Zorin pui khua in Aizawl ah. Khatin an ti tikah peng zaruk hrawng lawng a si lai. Calcutta le Aizawl kha. Hi tu i an kalnak cu Aizawl in Silchar ah, Guwahati ah, khi Siliguri ah chicken neck an ti. Bangladesh khi chaklei pi in an kal tikah peng 1200 a hla. Calcutta ah thil an laknak. Kaladan in cu Tinbaw a si hlei ah. peng zaruk lawng a si lai. Khami simanking kha dollar million 500 dengmang India nih an tuah i khakha Aung Min Zang seh ti kha an duh. Cucaah Kawlram ah democracy a si maw si lo, mipi an tuar maw tuar lo hnakin anmah simanking Aung Min nak ding kha an kalpi cuahmah duhmi kha a si. Khami an simanking Aung Min khawh ding ahcun zei ralkap a si zongah ralkap si lo zongah an pu pawng lai ti kha India policy a si. Pahnihnak ahcun Asia Lanmaji Imphal Moreh in Tamu ah hi Kalewa Kalemyo Monywa Mae Sot tiangin Thailand ah khimi lam Lanmaji tuah ding kha second project nganpi a si. Khakha zamrang in dih an duh. Khati lawng ah India nih sipuai kha a tutet lai ti kha a si. Cucaah cun anmah nih cun kan sin an chim ko. Kaladan Simanking te hna, Asia Lammaji te hna hi cu Aung San Suu Kyi te an lal lio ah lehmat kan ṭhumi a si. Cucaah NUG nih zong hi nan kan bawm ding an si. Nan kan sanh chin ding an si lo ti khi an chim peng ko. Cun a pathumnak an interest cu Taluk ram khi Taluk khi le Kawl Min Aung Hlaing te khi an pawng an pawng tuk lai ti khi an phang. Min Aung Hlaing khi amah ten um ko seh ti India nih an ti ahcun Taluk ram ah hi a pawng chinchin lai ti khi an, an ṭih. Taluk Kawlram ah a lut tam ahcun India tamuk te ah Indian Ocean ah tiang khin Taluk yitat sakhan kha a rak um khawhmi a si. India tamuk te ah ah Taluk yitat sakhan a um ahcun India kha kha a kap khawh cang kan ti lai cu mu radar he thoh hlan kha bantuk te kha um a um caah cun Min Aung Hlaing khi khat lei ahcun an pawng ve ko tiah kan hmu. Asinain khat lei ahcun a democracy ram demo kan bawm lai democracy ngah ding ti cu an chim peng ko. Cucaah khami kha si ca India cozah khi khat lei ahcun lobby tuah a har ngai ko. Nan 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 theih thiam ko lai tiah ka zum. Cun NUG nih zong khi CRPH nih he tiah India khi kan an lem kan lem ko. Asinain an interest pi mah kha um tikah khin a har ngai. Tu ah MSU te hna nih hi bantuk an tuahmi hi kan kan lawm taktak si. Thil ṭha ngai a si. Anmah ram chungmi lila nih hi ti bantuk i an kan dirpiakmi hi mu. Cun Amit Shah he MSU India Pithei Wunji Amit Shah he MSU an i ton khawh tiah kan theih i mah zong kha awng min hmuh taktak a si. Kanmah NUG lei CRPH lei hnakin anmah ram chungmi MSU bantuk MZP a si khawh ahcun YMA te zong nih khin an rak ka dirpiak sehlaw kan kan caah khin India bahu cozah sinah chim khawh sehlaw kha tampi a ṭha sullam a ngei lai ti kha kan zumhmi a si. Cucaah MSU nih hin tu Delhi an kal ding zongah khin kanmah lam ah theihternak an ngei ko, pehtlaihnak kan ngei. Kanmah nih zong bawmh khawh tawk kha kan bawm ve ko. Ti kha ka chim duhmi a si. Anmah he kan i pupawng ko MSU hi ti kha a si. Cucaah an MSU an hruaitu pawl Samuel Zoram Thanpuia te hna, Pu Laldin Sanga te, Pu Samuel Lalruat Dika te an hmailawk nornak khi kan upat taktak, kan lawm taktak ti kha ka chim duh hika in. Cun, cun an thil central government, India government sinah thil pathum an chim dingmi zong hi a biapi taktakmi kanmah Kawlram caah kan dothlennak caah a biapi taktakmi pathum a si. Exit permit pek ding te hna, Mizoram chung i raltlan pawl rak bawmh khawhnak ding te hna, ka theih ning ahcun ration tiang in maw India cozah nih ration te hna pek khawh ding in kan hal lai ti kha si. A pathumnak ah hi piatana vialte hi Kawlram ah Democracy um hlan lo cu piatana um lai. Cucaah democracy lam ah India nih bawm seh timi kha a biapi taktakmi a si. Kan kan cohlang, kan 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 lawm taktakmi a si. Ka lawm. Hmm. Ha taktak. Ka lawm, ka lawm. Man hal cio la. India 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 lei policy hi cu lente i celh cio kha a fawi bak lo ti. Game bak ko. Chuk le cho chuk zuang chel cho kai chel. Ka ka si peng i bia tampi tu zan hi caan sau tuk zong na neih lo caah khan tampi hal ding kan nei i bia pakhat te ka van hal ta lai cu kho cu bia pu nih hla sa lai i cucun pualek bia hal ding te kha ready nan duh mi te van um ta rak e ready cio law bia rang deuh kan van hal thluahmah ko lai. Pakhat ka van hal duh mi cu atu NUG nih PDF siseh mi pen ah hriamtlai pawl tampi hriam le nam in chaw le vai in bawmhchanhnak a tuah khawhmi kha tampi kan hmuh khawh, thawngpang kan theih khawh i cu ve bantuk atu i Chin ram chungah CDF tete ah khin NUG nih phaisa zeimawzat tete a bawmhmi hna ti bantuk hi zapi nih kan theih lomi kan theihmi a um a um i cucu ramleng mipi nih hin kan thei lo ngai lai tiah ka ruah i cucu a tak tahchunhnak ah thil pakhat hriamnam serchuahnak ti bantuk ca ti bantuk tete bantuk te ah hin a si i CDF pawl ram chungah kan CDF PDF kha cu kan i fiang cia. NUG nih hriamnam zong a cawk piak hna i phaisa zong a bawmh hna timi kha cu kan i fiang cia. CDF pawl khi teh Chinram ah kan CDF pawl khi teh hriamtlai pawl khi CNF CNA chim loin khi hna pawl khi titan in NUG nih bawmhnak zeitluk in dah a pek timi khi na kan chimh khawh tawk hal kan duh. Um, NUG tang ah Kakui Winji Thana hi U Yi Mun le Naing Kong Rut te an si i an chung thu thukpi in ka thei lo. Asinain ka fiangmi cu PDF zong an bawm bantukin CDF zong khi ṭaphueh chin an bawm ko ti cu ka fiang ko. Kei hi uh, CDF, CJDC a telmi CDF Hualngo ram timi uh, CJDC a phuai 18 um i CDF Hualngo ram khi member pakhat a si ve. CDF Hualngo ram nih advisor ah an kan chiah ve i mah mah chung in cu ka theihmi cu dollar tawkfang tam nawn cu CDF Hualngo ram zong an rak bawm ko. NU zeizat dah ti cu ka chim khawh a si lo i mu. Keimah ka chim duhmi cu keimah Pu Raing nih ka theihmi a si, ka theihpimi a si khin an bawm ko ti kha mipi nih kan theih cu a ṭha. Tampi bawm khawhnak in an bawm ko ti kha ka fiang ko keimah zong nih mu. Oh, mah zawn te kha keimah zong nih keimah pumpak in ka theihmi kha um tikah hi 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 mipi nih kan thei lomi si. Caah khan hi tete zong mipi nih kan van theih kha ṭha rua tiah ka ruah i khan tete kha atu CDF nih NUG pehtlaihnak tete a tuah ning cang kong bawmhnak a pekmi phaisa in a pekmi tete kha atu ramleng mipi supporter le bong nih kan thei lo men lai. Zapi nih cun kan thei lo, ramleng mipi tu nih cun zei kan thei lo men lai i khakha dirhmun kha si cah khan kha zawn te bantuk tete zong kha mipi nih kan theih kha a van ṭhahnem i siseh biak ku hla phung khan van kan sak piak law cucun Pu Alex sin in biahalnak ngai lai. Uh, hello, Pu Moi kai lawm. Tu hi ka song van ṭha lo le ka zon hin u yang sin in ka ṭhu le. Atu i ka rak sak dingmi hi khualtlung le moral zam bang ti si le a phuahtu hi Reverend H. Thomas Tial Uk si. Khualtlung le moral zam bang kan lennak ram vawlei hi e a har i thil a rit ko. Jesuh tel loin cun na theih bal lo zawtnak phun nih a karh chin. Nunnak caah thil a pha na a ngam kho lo. Pathian kut chungah kan um ve. Zawtnak le maw fahnak ruangah lungre thei in ni le thla le kum caan a hmangmi hna Jesuh min ṭhawnnak le an tuknak fual in damnak na hmu cang e. Zumhnak in le cohlang law amah cu thangṭhat. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Cuta tlangval pathum hna meiphu chung i a khamtu hna Pathian kut chungah kan um ve. Maw zawtnak le maw fahnak le ṭemṭawnnak, khuachia khuavang vawlei sual i rianṭuannak, Jesuh min in chuak u. Kannih cu e kan Pathian biakinn kan si. Khuachia khuavang pennak e tangah kan um lo. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Cuta tlangval pathum hna meiphu chung i a khamtu hna Pathian kut chungah kan um ve. Vawlei sibawi nih vawlei sibawi an pan. Kannih cu e van sibawi Jesuh kan pan. Zumnak thawngin kan dam. Vawlei sibawi nih vawlei si an pek hna. Kannih cu e Thiang Thlarau thawngin kan dam ve. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Cuta tlangval pathum hna meiphu chung i a khamtu hna Pathian kut chungah kan um ve. Vawlei mi nih cun vawlei sibawi an pan. Kannih cu e van sibawi Jesuh kan pan. Zumnak thawngin kan dam. Vawlei sibawi nih vawlei si an pek hna. Kannih cu e Thiang Thlarau thawngin kan dam ve. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Cuta tlangval pathum hna meiphu chung i a khamtu hna Pathian kut chungah kan um ve. Siseh law kannih cu Pathian fadawt kan si. Cuta tlangval pathum hna meiphu chung i a khamtu hna Pathian kut chungah kan um ve. Hello. A tur in tur ko. Vau rong kan thiam taktak. Kan far le pawl biatak te nan van ṭhuat i nan song si saṭem duh tawk te i a ṭhat ko an cun vai ah khuarit bak nan ri ko tur bak nan tur ko. Kha pualek nangmah seh hal na duhmi te te rih ṭheo lai. Hello, siseh kai lawm Pu Mawi. Si bia bia zaza a kenkip in i ruah ko si law. Atu China dirhmun hi van in hal ka duh. Zei ai thleng nawngmi zeital a um maw China dirhmun hi timi kha pakhatnak. Cucun kan hnu i ka UN Security Council nih biachahnak an tuah hnu in Min Aung Hlaing nih cun zei rel lo ngai in cun a leng i kan hmuh ning ah cun ai um ko i hihi khakha binding bak a si caah peh an pehzulh te lai timi kha an kan chim lengmang. Khakha zeitindah zeitik ah dah an pehzulh lai? Cucu an van pehzulh dingmi cu a nai cang maw? Cucun an pehzulh tikah zei hi zei zei pawl hi thla an zoh lai i cu nih cun next step ah zeidah a ra kho, zeidah an tuah lai timi kha van in hal ka duh. Next step kan tuah la an ti tikah khin China le Russia le India nih hin veto power an hmang ṭhan kho ti maw? An duh te poah veto power hmang i Hi tiang hi cu ti ko hna selaw hihi cu titi hna hlah seh tiah an kham khop an kham top te lai maw ti kha zeitin thla na hmuh ning si ti kha kha pahnih te kha ka van in hal duh. Ok, ka lawm. Um, China khi a fim ngai. China khi fim fim taktak mi a si i. Uh, na chimmi kha hmaan uh, UN Security Council nih resolution an tuah khan a kan kuat bak lo. Kei nih ka rak timi cu Min Aung Hlaing hi a sual tuk i Mizo holh cun kan ti i mi pakhat a sual tuk i Satan, Satan zong nih a em em a a ti Satan zong nih na sual tuk a ti a ti bantukin maw China zong nih khi Min Aung Hlaing khi tan khawh ti lo tiangin a um tiah ka hmuh i cucaah uh, Security Council resolution ah khan China kha abstain um, jani me maw kan kuat lo. Asinain kan theih ning ahcun a hmaisa ah England nih draft a tuahmi si resolution kha England ram nih mu. A hmaisa England ram nih draft a tuahnak ahcun sakalung a ṭin ṭhan ngai. Ha a ngei kan ti lai cu. Mara U Myint tahṭhimnak ah U Myint Aung San Suu Kyi nan thlah lai, nan thlah lo ahcun ti bantuk. Cumi chungah, cumi ni, cumi chungah nan thlah lai ti bantuk kha ha nei ngai in England nih cu a draft ko. Asinain China le Russia nih khan ah hi bantuk cu a ngah lo an ti caah kha bantuk a pin ṭhan ngaimi sakalung cu an phuk i mah ti hnu kha cun China zong nih veto a hmang lo, Russia nih a hmang lo ti kha si. India cu eh, permanent veto ngeimi a si lo i mu. Cucu asinain kum hnih chung kha Security Council ah a rak tel i anih zong khi eh, amah kalanian deuh hlek hmang in abstain Jani me ah mu a rak timi kha a si. Cucaah Taluk khi kanmah lei ngaite tiah cun NUG, NLD he zong khi pehtlaihnak a ngei ko. Taluk khi kan zum bantuk cu a si lo mu. Cucaah cun cu NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန ဒေါ်ဇင်မာအောင် nih zong တရုတ် နှစ်သစ်ကူးပွဲ ah khan tawin hlua kuat NUG min in mu khati bantuk khan tha ngai nan cohlang ko NUG i ca kuat mi te hna zong kha mu kha bantuk khin zoh peng ko te kha siseh law an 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 fim ngai Russia vialte khi cu a har deuh mu. Kha a si. Cun resolution kha mitu kan chim bantukin ha a ngei lo. E, a pin ṭhan lo. Asinain resolution UN Security Council nih resolution a chuak hrimhrim kha mipi kan ca cun lunglawm ding lawm ding a si ko. Khami hnu ah an zoh ṭhan lai i Security Council ah tu kha agenda ah a lut peng cang tinak a si kan theihthiamnak ding ahcun mu. Kan duh bantukin thlaruk chungah an, an hluat lai ti bantuk kha a um lo nain tu agenda kha a nung rih peng ko. UN Security Council an an thu ah khan tahṭhimnak England zong siseh American zong nih hey December ni 21 2022 ah resolution kan chiah cangmi kha tu Kawlram nih Min Aung Hlaing nih zeitluk a cohlang kan zoh ṭhan lai ti khan eh, agenda ah a lut peng kho ko caah khan thil ṭha ngai si cun kan hmu ko. Sinain China le Russia kha an veto an hmang ding kha an ṭih caah resolution kha cu kan duh bantuk in a pin ṭhan lo ngai ti kha cu win khan ding cu a si ko mu. Kha khami tiang kha siseh law na na halmi ka let ngah maw cu ka thei lo mu. Si, tha ko, tha ko. Kai lawm. Mm. Kha pavan te van i nolh awk biahal ding na nei maw? Siseh, ka nei ril mal. Kai buaipi taktak mi a si i NUG nih an dirka te khan uh, Federal Army, Federal Army timi kha an au pi lengmang mi kha si i te. Nihin ni ah hin teh zeitiang dah Federal Army kong ah an kan kalpi khawh. Cun uh, PDF Hiti hei ruah ning ahcun Kawlrawn i PDF pawl khi NUG nih a kut rit hna lai i a phuaih tampi khi an um va si kaw mikhi zong khi a kut rit hna lai a funtom hna lai i cuticun hmunkhat ah ṭangṭi in ralhrang hi doh a si te lai. Naypyidaw Mandalay khu hrawng hmanh khi amah nih khin a nam te lai ti kha keimah hna nih cun zakhat ah zakhat bak in ka rak ruah. I kannih tlangcungmi nih kanmah le kan state cio kha kan nam ve lai i ti kha keimah i strategy kai suai ning te kha a si i sihmanhsehlaw nihin ni tiang ah kha bantuk ka hmuh awk a um rih lo caah NUG nih zeitiang hi dah hma a lak cang kan do thlennak kan do ral kan dohnak ah hin ti kha na hmuh tawk te hong kan ruah law ti ka duh. NUG i kakwe winji thana an chungthu hi tampi ka thei lo i kei cu နိုင်ငံခြားရေး lam lawng khi tlawmpal ka thei i mu. Ta cun a si a hmaisa khan Federal Army phuai ding ti kha si tu ah zong a um rih peng ko. Federal Army ti cu khi kan ram Min Aung Hlaing kut in kan luat i tu Federal Charter bantukin Constitution a thar he ram thar kan din kan ser khawh ahcun hlanlai i Min Aung Hlaing i ralkap pawl bantuk si loin Federal Army in a kal lai ti kha tu tu ah hin a um rih peng ko. Kakuai UC chuk zong khi Tainginta chung in a hlehcia in tuan ding ti bantuk kha tu Federal Charter ah fiang ngai tial a si ko. Khakha cumi ding ahcun tu ah hin PDF, LDF pawl, CDF khikhi Amadi a chi khan a si. Kha pawl le KIA, KNU ti bantuk a dihlak in dothlennak kan tei tikah Federal Army pungsan kha taphi phi in phueh si ding ti kha NUG nih a tumtahmi cu a si ko. Ana ping ding um ti lo ding in Kawlram ralkap pi kha federal democracy kan si hnuah federal army pungsan in a kal lai ti kha a si i tu a chi khan PDF, CDF pawl kha a chi khan a si tiin a kal peng ko. A si, kan duh bantukin zamrang in federal army a paw khawh hrih lo, an phuai khawh hrih lo hi cu a poi ngai ko. Asinain NUG lei zong nih he tiah an ṭuan ko lai tiah ka zum ko anmah kakuai wunji lei in maw. Cun zeitiang dah kan phan cang tiah cun a biapi bikmi cu ralkap pakhat army pakhat um ding cu dollar tampi a herh i Mah a si ruangah khan tu ah hin NUG cu theih bantukin fund khi duh ngai in a ngah rih lo. Mipi nih a hlu pekmi in kha a si i tu NDAA in Burma Act chung in teh khi zeizat dah um khawh lai mu khami kha le non-lethal assistant pawl ethnic armed group pawl sinah pek ding ti kha Burma Act ah tel caah khan zeizat tiang dah a ngah khawh lai. Kha bantuk bawmhnak kha a um khawh ahcun, a tam deuh a lut khawh ahcun Federal Army pungsan zong cu a rak lut lai i Pu Van Kung nih na chim bantukin Sitsinyi, Piting Sitsinyi zong kha zamrang tein a rak chuak khawh lai tiah ka zumh. Cun thil cu tuat a hau ve i ka hmuh ning ahcun maw ka ka hmuh ning sawsawh. Sitsinyi pakhat ti ahcun kan tei lai maw, tei lai lo maw? Tei ding ṭung lo i mipi a na tuk ding kha cu NUG nih zong a duh hrih lo tiah ka ruah i mu. Tu ah hin ti sau i kala tampi an ti i tampi cu an ti sau cang. Caan khat khat ah cun mitu na chim bantukin sisin yi piting sisin yi zong khi an tuah khawh lai tiah ka zum ko. Kai lawm. Na van i ngaih tukmi tuah kho deuh vak rih lo e an van tuah tik cu kan tei kan tei he a naih tuk cang lai tinak si ko cu. Van tuah khawh bak ahcun den thluahmah ding kha si ko. Uh, siseh caan lakar te ah tuzaan ah rak kan zohtu mipi uh, thazaang pek le sawm ka van in duhmi hna te a um. Vaurawng hi zan fate a rak kan zohtu tha a kan petu hi kan miphun dothlennak ah a ṭhahnemmi taktak nan si ve ti kha van chim hmasa ka duh. Hi Vaurawng group hi ruah lo pi khin atu ah khin duk tiah ngol u sih law dai u sih law kan miphun dothlennak caah thil ṭha tampi tuahmi kha aa din lai tinak a si. Hi Vaurawng team nih hin peng le tlang miphun thleidannak a nei lo. A herh ningin a herh ko tinak hmunhma ah hetchet tiah ṭanpinak mipi hna bochannak i bochannak in rianṭuan a si. A phunphun Mizo kan unau he kan i pehtlaihnak tiang zongah Vaurawng nih hin rian tampi a ṭuan. CDM refugee ca kan ralkap ca a mi zei paoh caah hin Vaurawng hi san a tlai. Khoika nan pengtlang ca paoh zongah san a tlai. Rawn i a ummi hna ca zongah san a tlai. NUG ca zongah san a tlai. Cutluk in cun Vaurawng hi Pathian nih thlaw a chuah i tutan kan dothlennak caah hin a santlaihnak le a ṭhathnemnak hi hmuh khawh ahcun mipi vialte atu i Vaurawng dotu vialte hi Vaurawng dirhkamhtu ah nan i ser dih hnga. Sinain a tuahmi thil ṭha mipi dihlak nih lungtling tein kan tuahmi thil ṭha a hmu kho ve lomi tampi nan rak um i nihin ni ah Vaurawng rianṭuannak thazaang pek duh loin soiselmi zong tampi nan um a phung a si tiah kan ti khawh. Asinain cu a phung a simi chungah cun thil ṭha fakpi in a hmu kho lo deuhmi nan si ko lai ti kha zumhnak kan nei. Cucaah cun zan fatein vaurawng thazaang a pemi hi vaurawng team le mipi hi kan dihlak in kan dihlak in mipi caah rianṭuanmi kan si i kan miphun kan ram dothlennak caah kan dihlak in rian a ṭuanṭimi kan si timi thinlung put nei u sih law thleidannak nei hlah u sih law kan dothlennak ah a herhmi paoh ṭuanvo kan ti khawh tawk ṭuan u sih law a bik in kan miphun ralkap CNF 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 CNA hna an ṭhawn khawhnak hnga ding ca zongah thazaang chuah hna u sih ti kha van in cah ta hna ka duh ko. Zeicahtiah cun hi vaurawng hi thazaang a der sual lai timi hi kan phang ngaingai. A ruang cu hi thazaang a der a si ahcun kan dothlennak hi phundang deuh hna in a kal sual lai ti tiang hmanh khi ruah khawh dingmi dirhmun khi a si. Midang he kan i khoi komhnak, lungrualnak caah siseh, a lam kip in pumpak harsatnak tiang caah a ṭhahnemmi mipi kan thazaang aa funnak, mipi kan ti lengmangmi hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi khawhnak a si ti kha fiang deuh tein van chim ka duh caah cucu caan lakkar ah ka van i tenhmi a si. Ka lawm. Cuti a si ahcun Dr. Bawi nang ah teh hal awk na van nei maw? Na si keimah bia si loin atu NUG nih hin constitution hna hi phunghrampi hna hi draft an ai tuah cang maw? Bantuk atu i ICNCC ti ma si cu ka bantuk he an i pehtlaih ning hrawnghrang hna kha teh zei hrawnghrang dah a si timi khi tlangpi in van kan chim pah kho hnga maw? Ti kha mipi mipi lei a rami bia deuh si. NUG nih constitution ding khi a tial ciami a um ko. NUCC nih zong khi a cohlang cangmi a si. Cucu constitution ti cu a min ah chiah loin Federal Democracy Charter Part 1, Part 2 tin a um. Khakha charter sa chuk bantukin mu. He federal democracy pi kan si tikah constitution kan tial tikah mah bantuk mah bantuk a chi khan pawl hi a um lai tiin fiang ngai in a um ko. Mipi sinah zong thawngthanh a si cang mu. Khakha rampi chungah a si. Federal Democracy Charter Part 1, Part 2 tiangin a um i cun Constitution, Federal Democracy Constitution ngaipi chuak ding in Federal ရေးရာဝန်ကြီးဌာန Dr. Lian Hmung Sakhong te ဝန်ကြီးဌာန nih khin an tuah cuahmah ko. Hi khatlei in an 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 draft an tuah lio a si ti kha ka theih ning a si mu. Cun mitu ICNCC kha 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 cu kanmah Chinmi caah a si. Interim Chin National Consultative Council timi a si. ICNCC nih hin Chinland Constitution kan ti hnga maw, Chin Charter kan ti hnga maw kha kha an tial peng ko. Draft te hna a chuak cang ko. Tim timtahnak ahcun timtahnak hmaisa ahcun November thla dih hrawng kha kan dung November thla dih hrawng kha hmun khat khat ah Chin Conference pi ngei sehlaw ICNCC nih Chin Charter asiloah Chin Chinland Constitution hi yayi maw a tipiu sehlaw Chinland government zong hi chuak sehlaw ti a si. Asinain tlawmpal te ready a si lo caah le Camp Victoria vanzam in bom an thlakmi pawl caah khan tu tiangin Chin Conference zong cu an ngei khawh si rih lo ti, tiin ka theih. Cucu ICNCC ah kha Interim Chin National Consultative Council ah khan a phuai pali an tel. Pakhat a phuai pali i an an kusa piuhmi cu a phuai pakhatnak cu MP pawl an si. Tu Mizoram i a rak tlimi Chin MP vialte kha a phuai pakhat ah an tel. Cun Nainganyi party kusa piuh CNLD le NLD maw kusa piuh an tel. Cun CDM pawl an tel. Cun Nainganyi Pitu Luthu NGO pawl Chin Lumuh Phuaisi pawl an tel mu. Khami pali pawng khan ICNCC si i pakhat vialte cu chim a harmi cu kan Chinmi cu kan ruahning khi tlawmpal te hmun khat ah a kal rih lo tiah ka hmuh deuh. Khami zong kha a poi deuhnak a si. A cheukhat nih a fiang ngai i chim ahcun Tu ICNCC nih a duh ning ahcun tu myone pakua bantuk hin kal sehlaw ti bantuk kha duhnak ngei zong an um. Khatlam nih a myone pakua cu a ṭha lai lo. Mara te hna, Zotung, Zophei te hna, Ditantara zong kha kan ruat a hau ti bantuk te hna zong kha ruahnak um tikah za ah za Chinland Charter, Chin Constitution kha a chuak khawh rih lonak, fawi tein a chuak rih lonak a si. Asinain meeting an tuah cuahmah ko, an hnih hnaing ko, a chuak ko lai tiah ka zum. Ka lawm. Ka si ko, kai lawm. Atu zan kan biahalmi le na kan chimhmi tete cu theih hlei tete lio ah kan herhmi tete lawng te si. Pakhat te ka van keimah nih ka van hal rih lai i tu lio ram pumpi i kahdohnak ah refugee cu tam taktak cu a um a si. Hi refugee pawl kong he pehtlai in NUG nih zei bantuk in dah hma a lak bik? Ram thumnak ah chuah khawhnak hi thazaang a pe maw? Cun chuah loin hi refugee hna ca hin zeitluk in dah NUG nih hin ṭuanvo a lak? Ei le din dirhmun tiang dirhmun nihin ni ah a si khawh tawk in bawmhchanhnak a tuahmi vial kha kha nangmah nih na theih tawk van kan chim kho law. A si, refugee tampi kan um i vanchiat taktak a si. A poi ngaingai. Mizoram lawng ah zong khi refugee 50,000 hrawng kan um. Cun Manipur ah 7,000 hrawng. Nagaland ah khin kan MP panga le 2,000 hrawng an um. Khi India ram Arunachal Pradesh ah zong khi Kachin lei ralzam 500 in 1,000 karlak le kan MP U Yaw Si kan ti Kachin MP pakhat tli ve. Cu India zong cu tampi kan um cu thong 60 lei India kan um. Thailand ah cu a million khat hrawng an si. Khat le cu riantuan phah phah in an um maw Thailand ah cun. Kha kha a si a har ngai. Cun tu khi Thailand zong khi refugee kha hlan bantukin an welcome lo mu. Rianṭuanmi an si lo ahcun refugee camp te hna kha a thar an ong ti lo i a har ngai. NUG nih luhmuh ke sei wunji ṭhan kan ngei a ngei i wunji duh wunji zong cu Mizoram lei ah khin Dr. Ngai Tam Mawng duh wunji kha November December ah khan an rak khanh i khami luhmuh ke sei wunji ṭhan U Win Myint i Dr. Win Myint i te Dr. Ngai Tam Mawng te nih he tiin an bawm khawh tawk an bawm ko. Cun NUG nih hin NUG cozahpi nih Thailand ram zong khi nawl a pek a hal lengmang ko ca a kuat i cun khatlei ah American le Europe ASEAN lei in hitin bawmhnak hal in a Thailand sinah rak ka chimpiak u Thailand ram chungah refugee ṭha ngai an um khawhnak dingah an ti peng ko NUG nih cun. Cun NUG nih India lei zong khi he tiah bawmhnak a hal ko ti kha ka chim thei tawk siseh law maw a zoh sawsawh lo. Cun third country kalnak vialte hi cu NUG nih policy a ngei lo. Himi ahcun mu third country kalnak hi cu third country American, New Zealand, Australia i anmah ram acozah nih an tuahmi kha a si. Asinain thil pakhat te lawng ummi cu New Delhi ah refugee a si cangmi Australia, American te hna ah chuak khawhnak maw third country kal khawhnak ngei cangmi India cozah nih an phit piak. Exit permit an pek duh lo. 300 in 500 karlak an um tiah kan thei. Mah kha cu ṭha ngai an kal khawhnak dingah India cozah he tu hi ṭha ngai in kan chin kat ko, kan chim ko. A rauh hlan ah India cozah nih zong mah khi cu khunpiu chet exit permit an pek lai dah tiah hmyawlin chet beiseinak kan ngei ko. Khati bantukin NUG nih cu a ṭuan ve ko ti kha ka chim thei tawk siseh law ka lawm. Si. Tha tuk theih lei tete van kan chimh. Ke update piak ding kan nei maw? Tuzan hi Puvan nangmah update. Mete kha pakhat te van hal ta ka van duhmi cu zei ruang bik ah dah exit permit hi India nih hin a pek duh lo timi hi na van chim na kan chim kho hnga maw? Zei ruangah a pek duh lo ti hi fiang ngai in Ministry of Home Affairs India nih khi an kan chim lo. An kan chim duh lo. Sinain zumhnak pakhat kan ngeihmi a um i Min Aung Hlaing te nih hin India cozah sinah request an tuah si in kan thei. Kan theih bantukin Min Aung Hlaing te embassy a um rih peng khi mu India. India tan amat ji zong Naypyidaw a um. Khasin kha Min Aung Hlaing te nih hi pawl hi ramleng a rak chuahtir hlah u tiin request a tuah caah India nih a cohlang i a pek duh lo ti himi hi kan zum deuh bikmi cu si. Zei ah khat in khan Min Aung Hlaing pawl nih request an tuah ti ahcun kan theih bantukin refugee New Delhi um pawl, Thailand um pawl, America, Australia an kal tikah Min Aung Hlaing te donak pawl ah tangka tampipi an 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 pek. Vaurawng ah tangka tampipi an pek mu. Khami kha Min Aung Hlaing pawl nih an duh lo i kha give and take India cozah he a pe a yu tuah in mu. Rak ka kham piak u an ti ti kha India cozah nih an rak cohlang ve siah kan hmu mu. Ka zumh ning te bak si. Van se. Siselaw update Pi Biak Lawm Par Hriangkhan Camp Victoria dirkamnak caah dollar 100 Pu Lian Tling Lungler Bawm ralzaam kan unau hna caah dollar 200 cucu update ka tuah khawhmi si. Petu an dihlak cungah kan i lawm tuk. Kan i lawm taktak. Ahodah arfi a kan rel piak khotu nan um lai? Arfi nan rel dih in Dr. Ro Ding lei ah kan hmai kan hoi ṭhan lai. Keimah ka vun rel la Pu Mawi. Yes. Tuzing hi ni thar van si le star a kan petu zong a thar lawng te bak nan van si. A thar lawng te nan van si pinah khin nan voi khat me nak tam tuk bak nan vun kan hme piak ṭhan le nan cungah kan lawm a zual le rak kan phil hrimhrim hlah u timi te zong kha ka zon te na thu special bak in ka van in nawl ṭhan hna. Tuzing i star a kan petu tam cem hi Sawmawng Zokha se 550 na cungah lawmhnak tampi kan nei. Cun Salai Lian Bik Thawng 2600, cun Tok Hnin Ceu 2000, James 550. Bawipa nih thluachuah a kan pe chinchin ko hna seh. A kan petu kan i lawm tuk tinak ah zape ben beng tan hau seh. Kan i lawm tuk. Pu Mawi ka lawm. Pei bank bank kha a phu ko. Bank lengmang ding si. Asia cun tuzan ah Dr. Roding bia tampi na kan ruah i kan in hal khawh lomi thil zong bia zong tampi lai. Cucun nangmah zong nih na siaherh in na chim rih lomi zong um kho. Cucaah cun zalong tein nangmah caan kan van in pek lai i a ṭha bik timi nangmah nih van kan ruah law nangmah caan siseh. Kan dothlennak hi kum hnih dengmang kum hnih a si cang ti kan ti khawh. Kan dothlennak a sau a sau a rau ah khin a poi ngaingai tiah ka hmu. A rau tikah number one mipi kan rethei tuk. Mipi zaangfak um tuk. Ralzaam he ramchung ah he pingyayi camayi dihlak an hrawh dih. A poi taktak. Pahnihnak ah ṭawhlan i kum khat kum hnih a si ahcun kanmah chung ah hin silung nyinyut hmuh khi tlawmpal in a rawk khawh deuhmi a si. Pakhat le pakhat mawhchiatnak in a thawk i mu. Cun ni luhnak te hna khakha a rak um khawh. Khakha kan ral a si. Mah kha kan ral a si. Ram pakhat kum 70 a rak uktu Min Aung Hlaing ralkap pawl khi a zung a hram in hlon kan tummi kan kan timmi a si tu ṭawhlan yi hi. Mi tu ah ka chim cang NLD lalnak ding a si lo. Daw Aung San Suu Kyi lalnak ding a si lo. Mipi nih kan covo Pinlungsa chuk i a rak ummi federal democracy kha ngah ding i kan ṭawhlan yi a si. Ralkap pawl khi Kawl ralkap pawl khi kum 70 chung rampi thau an rak sok. Hriamnam tampi a ṭha an ngei. Resource tampi a ṭha an ngei. Khami tei ding cu caan tlawmpal te kan lak a hau. Cucaah cun number one kan lungthin sau kan ngeih a hau. Number two uti chet pantai kan tumtahmi ah fekte kan dir a hau. Pathumnak pakhat le pakhat mawhchiat loin silung yinyut hmuh unity rawk lo tein pakhat le pakhat theihthiamnak kan kan karlak ah kan kan ngeih chinchin a hau. Khami kan ngeih lo ahcun kanmah chung lila ah kan piu kuai lai i cucu kan ral a si. Cucaah cun dothlennak ti kha Min Aung Hlaing le Kawl ralkap pawl kap ding, do ding lawng a si loin kanmah chungah Chin unity, kanmah chungah silung yinyut hmuh piu kuai tir ding thil um zong kha kan do a hau. Lungthin sau tein kan kal lai i hi mipi za 99 nih an duh lomi hi cu caan khat khat ahcun a tlak ko lai. Pathian nih zong an kan zar an kan zohkhen lai. Kan awng men lai. Tu hi santat kala kan um. Kan lungthin zeitluk in dah a ṭhawng. Federal democracy ngahnak ding ah zeitluk in dah rian kan ṭuan khawh. Silung ni nyut yi zeitluk in dah kan ngeih khawh. Kan ram kan miphun ca zeitindah kan dir khawh timi kha test nak zong khi a si. Cucaah cun lungdong lo tein pakhat le pakhat i huatnak hmuh thiam lonak um lo tein lungrual tein kan kal ahcun kan awngmin lai ti khi a fiang ngaimi a si. Cucaah pakhat le pakhat mawhchiat lo tein thazaang pek in ṭuanṭi u sih, doṭi u sih. Chin cu titsa ngeimi kan si, ralṭhami kan si. Pakhat lawng te tlang dangdang ah kan um tikah kan holh le kan ṭong zong tu keimah ka ṭong zong khe khe ka holh zong kha e kahpia si dih kha mu. Asinain we are all in we are one in Chin kan si. Cucaah cun khami myu chit sik kha kan ngeih a hau. Tu a ra lai dingmi February ni 20 ah 75th kum som a voi 75 nak Chin National Day zong kan pham cang lai. Khami Chin National Day spirit zong kha kan ngeih a hau. Khatin tha ngai in Chin National Day zong kan hmang lai. Rualremnak, lungrualnak in pandaing kan ngah lai. Thinlung sau tein pakhat le pakhat ram duhdawt phun hnam duhdawt in kan kal lai tiin nawl ka pek duh. Kan ṭuan ṭi lai. Ka lawm. Mhm, tha tuk e. Kan i lawm tuk. Siahcun tuzaan kan caan hman hi a tawisau hmanh kan thei kho lo. Tuan nawn te kan ot nain kan caan kal thluahmah kan biaruah thaw taktak, a nuam taktak. Uh, Siaherh taktakmi hal kan duhmi hna um sual si le van i seng usih law, van tenh ta ko usih law, uh, kan um a si ahcun Pu Alek zong siseh, Pu Van zong siseh, Dr. Bawi zong siseh. Um ti lem lo. Okay. Uh, cuti a si si ahcun uh, thaizan hi special in caan kan hmang ṭhan lai. Mipi uh, tuan deuh tein rak chuak kho ve ṭhan cang u law. Vaurawng hi kan ot a hon tuan pah deuh cang i a hlan nak in suimilam pakhat tuan in kan ot caah khan uh, mipi zong kha nan van tuan deuh kha hau ve. I asinain nihin ni tiang kan ṭhutdirnak ah Pathian nih a kan umpi tlam a tling. Tuzaan cu Susui nih donghnak a kan tuah piak lai. No, okay. Oh. Ai thei cang ma? Ah, thei cang. Eh, uh, Bawipa thawngin tuzan kan tlan kan cam hmannak kan tluang Bawipa min ka thangṭhat cun uh, a bik in a hlei in hika hmun ah Laimi phun i kan pa kan i bochanmi uh, ka pa Roding uh, na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Laimi nih cun min fak van i auh hi uh, zei kan ti la ho hmanh khi kan siarem cio lo na ten ti tuzan ah ka vin auh le a ngaih zong na van ka ngaihthiam la. Tuzan caan ah bia na kan chimmi ṭha tuk. Kan thinlung ummi a hau cio paoh thinlung a ummi fiang put in na van chim le kan i lawm tuk hringhran ti kha kan van chim duh. Caan na kan peknak cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih damnak in pe zungzal seh law kan miphun le kan ram caah Bawipa nih hmang chin ko seh. Lai miphun ah a kan hruaitu kan pa le bochanmi nan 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 caah zan chiar te hika hmun ah kan unau ruan thlacamnak kan in ngeih peng hna. Vaurawng ca zong ah siseh CDF kan ṭa le ram le miphun ca nun ai pe cuahmah mi kan ṭa le vialte ca zong ah zan chiar te thla kan in campiak viar hna. Bawipa nih damnak ṭhawnnak cahnak in pe chinchin hna seh law kan miphun le kan ram caah par zungzal ko ti kha hika hmun ah van chim ṭhan ka duh. Tuzan caan ah view in siseh tangka in siseh stan siseh a kan petu kan ṭa le kan pa le nan dihlak cung zong lunglawmhnak tampi kan ngei. Thaizan caan ah lunglawm tein Bawipa thawng kan tong ṭhan te hna la ti kha hika hmun ah chim ka duhmi si kai lawm tuk. Bye bye kan tuah hna lai. Sisi, sisi. Bye. Hna lo.